Jatunan kulum kata isa hai na hai Sarit Kaham ang Prantus Deborma Bangalore Tiprasa group ni vice president jungto borok puti romang mang lengso kai maso ba mia ko masa sama mat tang na dilite hai na hai dai masa sinta ko Dinesh Deborma Helinai Dolai district ni langma choka Bangalore Yalangka area wa ina tabu sung phaileja ka sung tangmani beba 45 km chalo almost 3 km aregon na bike chalabe ba phaileka bagato yang group ni active member doni Tripura tongo yang China Tripura tongo ei takung mungmale ba phaila Sajendra Devan camera bikin tongo abon kaisa kha duman kokle chin bororo Bangalore phayo gato no kamai klan ba goi noga chalaga noga chaya su ya karine kisem se chalago tong majamani asrai ekla phai phai ne thika tini hai na hai ata Dinesh Thibuka Dinesh Deborma tamno khasine tai sawan modo ko puri ka kha dobaya sunjoto no borok utima kam roman mas kaisa taya ko so hinna tai pun asuk soma su kraiman sinai grupo tongnai rok sabung do so borok utima borok tongra kata sungji taman kiri so Bangalore hataya aba tamani ba hayang ka borok ibu je khnamon motekla Muzaffarpur ba imam karoi thuin khnau taw da saimya buza tamo imu ka police babon chau smara bong mai ba tini haran ko forman unfortunately so tini har malia because Tripura ni police station ni mail pani leri thanga le yang la after 5 o'clock postmortem khaiya so tini har malia even last announcement so khana bin mang tilor sinai khana juri mang tira ngla mang tibini soni si sobori Tripura wa ini suntai phale tamu sunta kono ko police station stangko so police station hunumaya police station ka police khaiya police ni formal to paikha paima kora postmortem khaimia khana hospital ta je pungai painai postmortem khai ji chung bin mang tilo ro nai isungno tin bai abyat ana ai ma sauti prasarak japan tongbai ri japan tongnar desu kapan khai di sipun kotor kaham haimia desu pan tongni bat bijin sagno ni setting ki sanai tonglai di ekla amjondin tuman bo salelia kirman ko kaisang ja sin bagoi ti prasarak je jeotong janise ti janai tonglai di jotonu na hambai kulumka